Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cúkkurbar, 14 tarík Jun 2024. Aijjar hóboror surhí. International activist or dhair aros, Rohingyar genocide or bisar gorí dibor. ASEAN, British, Indonesia toiyari Bormar mabola hól gorí modot goríbor. G7 Americanor boitók Bormar Rohingya mabola hól goríbor. Arkan State Mog bagi dhaiyór larer hámla, Ali Tenjore kobza gorí military dazonor moot. Americanor Rohingya dhaidor boitók, Americanor hókumotor Arkan State Mongda Butidongot Rohingyalla insaniyotor modot foóñsaibor. UN or chief or ferecani Borma fura duniyar refugee ókkolor larer mukabela. ILO r president Geneva r boitók, Bormar NUG r hókumotore kanuni mani loi military sáza dibor Australia r toiyari. International dec bidecor activist or dhai ókkol miliyona Bormar bútore Rohingyare military council or torfóttun genocide goijjé de yíanor uore sóiyi bisar ré faibolla buli 13 tarík Junor Rohingyalla andaijja din buli hoi dec bidecor activist e abas tuli Rohingyar uore zulum goijjé de itarare dóriyana sáza dibolla de, Rohingyar hók wafes dibolla de, Rohingyar uore solodde mabolare zoldi bon goríbolla buli dec bidecor insaniyotor activist de international dhair torfóttun aziya elan goijjé de yíanor fúañtiyona. Héndilla Borma Arkanor bútore Rohingyar uore beca beci zulum ókkol solodde inore bon goríbolla de, Rohingyare insaniyotor hókuk dibolla de, Rohingyar uore genocide ore bon goríbolla buli aros goijjé de yíanor fúañtiyona. Dec bidecor torfóttun Rohingyar uore insaniyotor modot gorí zaibolla de, Rohingyar fúañti abas tulíbolla yó aros goijjé. Yían óiye de international activist report. ASEAN decor bútore solodde Bormar ferecanir mabolare cántir torof hól gorí decóttar dhair loi miliyona decóttar uore modot gorí zaibolla ham cúru goríbar toiyarit loiyé buli yó ASEAN or Secretary General Doctor Kao Kim or torfóttun elan goijjé de yíanor fúañtiyona. Bormar bútore democracy boni aibolla de kún hárabi zulum solodde inore bon goríbolla buli ASEAN or torfóttu diyan di ham gorí zaibo de yíanor fúañtiyona. Indonesiar president or hókumotor Foreign Minister Mrs Retno de British Prime Minister Rashid hókumotor minister zimmadar Jolir torfóttu boitókot mocora gorí Bormar bútore solodde mabolare hól goríbolla de Ukraine, Sudan, Folostin, Gazar mabolare yó hól gorína British de Indonesia de héndilla ASEAN loi mili mumikká ham gorí zaibo de yíanor fúañti Bormar bútore duk fadde manúic ókkolla insaniyotor modotor zorurot de cántir torof boni aibolla buli Britishor torfóttu yó diyan diyana modot gorí zaibor asé buli yó hoiyé. Yían óiye de VOA report. G7 háttan dec loiyóna Italy cóorot boitókot mocora gorí zaibo de ibát Bormar bútore solodde mabolare de Bormar bútore decóitta ókkolore insaniyotor modot gorí cántir torof boni aibolla buli UN humanitarian or zimmadar Mr Martin Griffiths de héndilla UN de international dhair torfóttun G7 or hañsé aros goijjé de yíanor fúañtiyona. G7 or modde Amerikar President Joe Biden de, Italy de, Japan de, héndilla British hókumotor torfóttu yó miliyona Bormar bútore solodde mabola yíanore zorurir sáñte mocora goríbo de yíanor fúañtiyona. Fura duniyar bútore larái zoriya ferecani loi mukabela gorá foredde héndilla mabolare yó hól goríbo de yíanor fúañtiyona. Bangladecor kemor bútore duk fadde héndilla Rohingya ókkolore cántir torof nizor decor hók loiyóna Amerikaye hámica Bangladecore modot gorí Rohingya saidor torfóttun tíyaiyóna zaibo buli hoi Amerikar hókumotor torfóttun elan goijjé de yíanor fúañtiyona. 2017 lóti cúru gorí Rohingyalla buli US dollar 2 biliyonor uore foijjonto Rohingyare modot goijjé de yíanor fúañtiyona. Mumikká héndilla 10 lakor uore foijjonto asé de Rohingyar uore yó lagatar modde modot gorí cántir torof Rohingyar fúañti abas tuli zaibo buli yó hoiyé. Yían óiye de G7 US report. Myanmar Arakan state or bútore Maungdaw cóoror Mog bagi dái e torfóttun larái hámla gorí aiyé dé ibát military council or becá becí mara zadde híyanor fúañti yían hátiyar re félaiyóna becá becí surrender óiye dé híyanor fúañti Mog bagi dháiyor larái hámlar zoriya fulic military ókkol laráir modé hári zar goi dé hálot loiyóna héndilla faní jaáñs edde háwai jaáñs loiyóna Aikkafor modé becá becí military ókkol zar goi dé héndilla Arkanor bútottún ekzone report goijjé. Military council or torfóttun Arkanor bútore internet de mobile line bon goríyóna becá becí insaniyotor hélafor bará zulum ókkol gorí aiyér buliyó Mog bagi dháiye duniyaire elan goijjé. Héndilla military council edde Mog bagi dhái miliyóna 17 wán cóoror bútore Maungdaw de Búdirong Rohingyare becá becí zulum gorí mari félaidde héndilla becá becí lotfa zar buliyó Arkan Times or modé Rohingya ekzone report goijjé dé yíanor fúañti yían. Ehónor time or modé becá becí Maungdaw cóorore loibálla toiyarit loiyé dé yíanor fúañti yían Rohingya ókkololla buli bicí luksánor hálotor modé mukabela gorá forer. Bormar Arkanor bútore furan 10 class de noiya 12 class emtihan diyé dé héndilla iskulla maiyafuain morotfuain 8000 bútottún 5000 or uore foijjonto fas óiye dé éçe cótkora 60% foijjonto asé buliyó Arkanor Chief Minister or torfóttun elan goijjé. Héndilla ehónor time or modé Arkanor bútore Mog bagi dháiye control gorí raikké zagar modé Rohingyar fuain de oinno koumor fuain ókkolottún elóm foite bicí muckilor hálotor modé dehá zar buliyó Mog bagir hotá hoiya zimmadar Kaintuka torfóttun duniyaire hoiyé. Yían óiye dé Myanmar report. Americanor President Joe Bidenor hókumotor State Department loi Washington DC modé sairgán state or Rohingya dhaidor ókkol loi mocora gorí Arkanor bútore 17 wán cóoror bútore duk fadde Rohingya ókkol Maungdaw de Búdirongor Rohingya ókkololla buli dabai ocút hána fina insaniyotor modot de Rohingya ókkolor uore soledde genocide ore bon goríbolla buli Rohingya dhái ókkol loiyóna American loi hókumot loi mocora goijjé dé ibár modé Rohingya American Council or zimmadar ókkol Rohingyar torfóttun házir accíl dé éçe bútore Mister Shaukat Ziba Jilani, héndilla Mister Nasser Zakaria, Mister Abdul Jaber Chicago, héndilla Mister Imran, Missus Azima, héndilla New York Buffalo de Mister Montin Shwe de Mister Asmatullah Georgia torfóttun ar hítara beggúne mocora gorí Arkanor bútore Maungdaw de Búdirong de héndilla oinno cóoror Rohingya ókkolor uore zoldi insaniyotor modot de dabai ocút de Rohingyattu zorurot lagile héndilla sis ókkol foóñsaibálla buli American loi mocora gorí mumikká Rohingyar uore óiye dé genocide or bisar ore faibolla buli mocora goijjé buliyó Rohingya dhaidor Mister Mountain Shwe torfóttun Arkan Times or modé report goijjé. Yían óiye dé US Rohingya report. UN or chief Mister Antonio Guterres or hotá hoiya zimmadar Mister Farhan Haq or torfóttun fura duniyar bútore Borma lóti cúru gorí larái zoriya 120 million or uore foijjonto manúic begór óiyona ehónor time or modé hána fina loi táka loi bicí duk fadde éçe bútore Borma de, Gaza de, héndilla Sudan de, Congo modé bicí duk far buliyó UN or HCR or zimmadar Mister Filippo Grandi torfóttun perecanir sáñte elan goijjé dé yíanor fúañti yían. Héndilla Bormar bútore military ye 2021 ot adamabazi gorí power ore coup gorí decóitta ókkolottún begór óiyona. Héndilla Bormar bútore Arkan lóti cúru gorí ehónor time or modé noiya larái ókkol bari aiyé dé ibát decóitta ókkolottún din bodin begóror hálotor modé becá becí Rohingya de oinno koum ókkolor zan ókkol hári zar goi dé yíanor fúañti yían. Fura duniyar bútore Borma lóti cúru gorí larái zoriya becá becí gura fuaindor uore luksán ókkol ói aiyé dé híyanor fúañti becá becí gura fuain ókkolor zan ókkol hári zar goi buliyó UN or chief Mister Antonio Guterres or torfóttun UN Security Council or modé dorhás goijjé dé híyanor fúañti yían. Borma de, Gaza de, Sudan de, héndilla Congo modé insaniyotor zorurot modot foóñsaibálla de laráire zoldi bon goríbolla yó aros goijjé. Yían óiye dé UNB report. Switzerland or cóor Jenebar modé boiçókot mocora goijjé dé ibát ILO, International Labour Organization Constitutional President or torfóttun Bormar military ókkole decóttar uore insaniyotor hélafor bara zulum goijjé dé héndilla military ókkolore zoldi dóri ana sáza di zaibolla dé Bormar NUG r hókumotoré mumikká kanuni zoldi mani loiyóna, mumikká democracy boni aibolla buli decóttar fúañti miliyóna modot gorí zaibo buliyó ILO r president de international dai ókkolore IUF or torfóttun aziya mozbut sáñte aros goijjé dé híyanor fúañti óna Bormar decóitta ókkolore zoldi modot gorón bicí zoruri buliyó ILO r dai torfóttun Jenevar boiçókor modé aros goijjé dé híyanor fúañti óna. NLD r State Councillor de Aung San Suu Kyi r hókumotor NLD r thaimor modé Australiar hókumotor Professor Mister Tunnel or torfóttun Bormar decóttar bútore héndilla hátiyar dóijje dé youth ókkol, democracy sóiya ókkolore beca beci cúkuriya gán adai goríyóna mumikká Bormar bútore hom thaimor bútore democracy de azad de decótte saádde héndilla hókumot boni aibó dé héndilla borosa bicí asé buliyó Australiar professor or torfóttun hoiyé. Yián óiye dé ILO r report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehedilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.